Wyt ti'n disgwyl babi? Gall dy babi sydd heb ei eni glywed synnau ac adnabod y lais o 24 wythnos. Bydd dy glywed i'n siarad, canu neu fwmian yn ei sicrhau. Ac yn helpu ei ymennydd i dyfu a gwneud cysylltiadau newydd. Byddwn nhw'n cofio dy lais ac yn adnabod rhythm yr ieithoedd maen nhw wedi clywed yn y groth. Gallet ti ganu serin fechan yn y nen pam rwy ti'n cwmpo i gysgu. Beth am siarad ar bwmp wrth olchi'r llestri neu wylio'r teledu? Bydd siarad ar bwmp a chanu yn ei helpu i ddysgu siarad pam fydd yn cael ei eni. I gael tips ar sut i gael dy blentyn i siarad, ceri llow.cymru/siarad gyda fi.